Иԥсы ҭазҭгьы иахьа 74 шықәса ихыҵуан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз. Владислав Арӡынба акраамҭа ихьуаз ачымазара хьанҭа иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит 2010 шықәса март 4 рзы Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҟны. Владислав Григори-иԥа Арӡынба дызҭаз аҭоубыҭ Аԥсныҟа ианааргоз иара абас иԥылон уажәы ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәазаҿы. Уи ауха иԥыларц зҭахыз зегьы азымкит ари адгьылҭыԥ. Дара акинохроникаҿ еиԥш рыбла ихгылан дызнысыз, акырӡа ауадаҩрақәеи алаӷырӡи афырхаҵара изцыз аибашьреи аҭынч ԥсҭазааратә мҩақәа. Ирҳәоит, афырхаҵа иҳаҭгәын ашҟа уназго амҩахәасҭаҿы аҳаскьын гылаӡом ҳәа. Ус ауп ишыҟоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс. Ахада имшира аҽны уи иаҭаан ашәҭқәа шьҭарҵеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, адепутатцәа, аминистрцәа, аруаа, аибашьра аветеранцәа, аинтеллигенциеи астудентцәеи, аҿари рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Амч змаз уаҩы, нас амч физически акәым, ажәала, хшыҩла иӷәӷәаз, аԥсуаа жәлар ҭызгаз абриоуп. Абри ҭоурыхла абас дҳазкашәеит, абас дҳаман, ианыцәгьахаз дҩагыланы, иаргьы ишықәс маҷноуп дышцаз, закәызеи, 74 уаҩ жәахьа иҟалон, ари шықәсӡам аԥсуа изыҳәан, аха дыблит, абри аҩыза аџьабаа ӷәӷәа, ари уахгьы-ҽынгьы мыцәара, уи ицәыуан иҭаин, уахь иҟоу далхымзаат, абра иҭыԥ ахьыҟаиҵазгьы џьоушьартәиуп, аҷкәынцәа иҭахаз егьиз рыгәҭа абра дыҟоуп. Раԥхьаӡа зегьы иреиҳау аҳәынҭқарра аргылара, ажәлар рхьаа, рыԥсҭазаара, рԥеиԥш азықәԥаҩ. Уи азы ихы-иԥсы иагыжьны амаҵура, ажәлар рныҟәгара, ԥсҭазаара хықәкыс аҟаҵара, ари иара изы инасыԥын, уи усгьы инагӡеит. Иахьа ҳара ҳзы ихадароу, зегьы иреиҳаӡоу, иналукааша ҳәа абас зегьы еиқәыԥхьаӡаны цәаҳәак аргылара акәымкәан, доусы иҟаиҵаз, ишыҟаиҵаз, шаҟа иҵаулаз ахәшьара аҭаны азхәыцны, иара иҭынха аҭҵаара, иара игәҭыхақәа рыҭҵаара, убри ала аҳәынҭқарра анаҩстәи алахьынҵа азықәԥара, аиҿкаара, аусура, аџьабаа азыбара. Лассы-лассы Владислав Арӡынба ихьӡ аҳәара амацара ҳарагьы ҳнаҭаӡом. Ҳара ҳажәлар рԥеиԥш азы, ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш азыҳәан ихадароу, уи иҭынха иашаҵәҟьаны еилкааны, уи аусураҿы еснагь напхгагас аҟаҵара. Убри ауп агәалашәара. Ешыра ақыҭан ииз Владислав Арӡынба Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга иҵара иациҵон Москва. Аус иуан Мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рыҭҵаара аинститут аҟны. 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Раԥхьа напхгара азиуан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аинститут. 1990 шықәсазы СССР иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырхуеит. 1990 шықәса рзы Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ахантәаҩыс дҟарҵоит. Абас иалагеит Владислав Арӡынба иполитикатә ԥсҭазаара. 1992 шықәса инаркны атәылахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дыҟан, иара убасгьы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара анапхгара азиуан. 1994 инаркны 2004 шықәсанӡа Владислав Арӡынба Аԥсны ахадас дыҟан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.